Shalom, selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Jumpa ka kita, gelah radu ras ka kita ersikap menyongsong wari Minggu enda i bas Minggu tanggal 19 Oktober tahun 2025. E me kap Minggu Penjemaatan YKPD Alpha Omega, PPOS ras Pak Gelora Kasih, ntah pe enda mencakup ku bas unit diakonia GBKP. Jadi kekelengen kami, i bas kita ngaloken Kata Dibata sebagai palas perenungen guna banci sipakeken ras sidalanken, sipindo gegeh man Tuhan, gelah Kata Dibata enda ngajari kita ngelakoken sada hal si mpegegehi kita kegeluhen erkiniteken reh ulina silakoken. I bas pertoton ersada kita. Ikataken kami melala bujur man bandu Tuhan. KekelengenNdu si mbelin naruhken kegeluhen kami, gelah kami kerina anak-anakNdu ipersingeti, ibereken pengangkan si payo i bas ngaloken ras ndalanken KataNdu. Kesah Si Badia si ngajari kami, i bas Kristus kami erpengendes ras erpengarapen. Amen. Perpulungen kekelengen kami, i bas wari Minggu enda, si jadi invokasiota, iogeken kami, kalak bujur ipasu-pasu Tuhan, perban ibagikenNa rejekina man kalak si kekurangen. Kuan-kuanen 22 ayat 9. Ogen erpalasken Job 31 ayat 16 seh ku bas ayat 20. E maka si iogeken kami jenda nari si menjadi bahan khotbah, Lukas pasal 12 ayat 32 seh ku bas ayat 34, kata enda ogeken kami man banta kerina. Kinibayaken i Surga. Ola kam mbiar, o rarasen si kitik, sebab meriah ukur Bapandu mereken kinirajan man bandu. Dayaken kerina erta-ertandu, jenari bereken duitna man kalak musil. Bahanlah dompetndu si nteguh, janah pepulunglah kinibayakenndu i Surga. I je la urak beliganna, sebab la ibengketi penangko ntah pe ipan ngetnget. Sebab i ja erta-ertandu, i je pe ukurndu. Enda me Kata Dibata si iogeken kami i bas wari Minggu tanggal 19 Oktober tahun 2025 enda, janah si menjadi tema e me kap, nampati teman alu kiniliten. Syalom, mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen si ikelengi kami. I bas kita mengelola kegeluhenta i bas doni enda, apa yang kita miliki, termasuk harta benda si lit i bas kita kerina, kai pe si lit i bas kegeluhenta adalah pemberian Tuhan. Akap kami, kita sangat setuju kerina Dibata merekenca man banta. Kerina lit bas kita bukan hak milik kita, tapi apa yang kita miliki, sada kepercayaan Dibata guna ipepinjamkenNa man banta. Kita hanya meminjam milik Tuhan. Jadi, poin berikutnya yang perlu kita renungkan adalah, adi tek Dibata pepinjamken barangna man banta, ula kal la sipakeken guna mpermuliaken Ia. Tapi justru kai si ipinjam kita e, ula sempat kita terlena seolah-olah kita menganggap semua yang kita miliki adalah milik kita sendiri dan untuk kepunyaan kita sendiri. Itu terlalu egois kita i adep-adepen Tuhan. Kita harus tahu diri, segala sesuatu yang kita miliki adalah titipan Tuhan bagi kita. Yang bisa suatu saat kapan Tuhan mau, buatna i bas kita nari kai si sikerajangen Dibata. E maka perlu kal kita mengendalikan dirita, perlu kal kita sadar, perlu kal kita tahu diri di hadapan Tuhan, gelah ula kita memakai kepunyaan Tuhan itu seolah-olah bagi ateta-ateta si pake, Tapi bagi ate si mada, kai si lit bas kita e lah sipakeken. Bagem si pertama ipersingeti kata enda man banta, gelahna kita i bas makeken kai si lit bas kita enda, kita tetap ersukuten rikutken uga akap Dibata payo sipakeken. Janah enda me salah sada pemaken harta milik Tuhan di dalam hidup kita, untuk kita pakai guna mpermuliaken ras mbabai kalak si deban tersampat baban geluhna. Semua yang kita miliki lit tujun Dibata iberekenNa man banta. Kerina si lit bas kita e, labo hakta sekalak, tapi banyak hak orang lain Tuhan titipkan melalui diri kita. E maka i bas wari Minggu enda kekelengen kami, ibabai kita erpalasken Kata Dibata enda, e me kap Lukas 12 ayat 32 seh 34, e me kap alu judul perikopta enda, Kinibayaken i Surga, ntah pe Harta di Sorga. I bas perikop enda, Yesus ngerana kerna harta dan uang, ras pe ngerana kerna kepercayaan sepenuhnya akan pemeliharaan Allah. I bas ayat 32, ikataken i jenda, "Ola kam mbiar." "Janganlah takut," nina i bas bahasa Indonesia. Kata "ola kam mbiar" enda seri nge enda artina ola aru atendu. Maksudna, ola aru ate kerna keperlun kegeluhen si tep-tep wari. Ola aru ate kerna pangan. Ola aru ate kerna inemen ras paken. Erkiteken kai? Erkite-kiteken kai si idah Yesus kerna ajar-ajarNa, e me kapen kerna kearun ate, masalah kecil di mata Tuhan jadi masalah besar bagi murid-murid Yesus. E maka, i jenda Yesus mbereken sada pengajaren man pengikut-pengikut Yesus, i ja kai si iumpamakenNa kerna kawanan domba ntah pe ternak kecil, atau dapat dikatakan, "Hai pengikut-pengikutku yang sedikit dan lemah, ola kam mbiar. Erkiteken BapangKu ngatakenca man bandu, kai pe si payo akap Dibata iberekenNa man bandu." Memberi kerajaan Allah. Istilah kerajaan Allah berarti pemerintahan Allah, pemeliharaan Allah, perlindungan Allah dengan segala berkatnya. Bagem penegasen Yesus enda. E maka pengikut-pengikut Yesus labo perlu aru atena. Erkiteken lit Dibata si jadi pelindung ras memelihara kegeluhenna. Melalui ayat enda, ise saja si ngikutken Yesus harus ipegegehi perukurenna, gelah ola mbiar. Amin pe ajar-ajar Yesus kelompok kecil i tengah-tengah, nterem jelma si kin enda labo jadi teman man bana. Tapi inget, Kerajaan Dibata labo pernah kalah ibahan doni enda. Sebab Kerajaan Dibata rikut ras pengikut-pengikut Yesus Kristus bage pe si tek man Dibata selalu mendapatkan perlindungen i bas Tuhan nari. Enda me si iangkatken erpalasken ayat 32. Bage pe i bas ayat 33 seh ku bas ayat 34. Sada hal iangkatken i jenda yang lebih radikal si ngatakenca bahwa, "Dayaken barangndu, dayaken kerina erta-ertandu, jenari bereken duitna man kalak musil. Bahanlah dompetndu si nteguh, janah pepulunglah kinibayaken i Surga." Ini satu perintah yang sangat radikal bunyinya. I ja sedekah enda mungkin secara manusia apa yang dia miliki adalah kebanggaan si kin akapna e banci ijagai salu gegehna. Tapi ketika mengikut Yesus dan pengajaran ini menyatakan bahwa dayaken kerina si lit bas kam, ku ja ban senna, bereken man kalak musil. Enda tentuna sada perkataan si kin pertama-tama mbereken nasehat dan ditujukan kepada orang yang memiliki harta benda dan memiliki segala sesuatu yang dia anggap itu kepunyaannya sendiri. Tapi arah pengajaren Yesus enda mengingatkan kerna kegeluhen sebagai perpulungen ni Tuhan. Harus mengetahui kerna kinirajan Dibata, la terjeng mengetahui tentang kepemilikan duniawi, tapi uga maka banci memahami sada hal si perlu iayaki nggeluh i bas doni enda, e me kap, bahanlah dompetndu si nteguh janah pepulung kinibayakenndu i surga. Jangan serta-merta orang yang hidup di dunia ini khawatir karena tidak memiliki harta duniawi. Karena itu di mata Tuhan adalah bisa kapan saja berlalu bas kita nari. Kerina si lit i bas kegeluhenta bas doni enda, kapan pun adi labo enda bekas pasu-pasu Tuhan banci bene bas kita nari. E maka si iajarken Yesus adalah, pebue saldondu guna ngisi dompetndu si nteguh i surga, yaitu perbuatan-perbuatan yang berkenan di mata Tuhan. Kai enda gunana ipebelin kinibayaken i surga? Sebab adi kinibayaken i surga ipebuendu, la pernah pan ngetnget ras la pernah buat pinangko. Karena tidak ada urusan ngetnget ras pinangko adi kita pepulung dompet si nteguh i surga, karena mereka berurusan dengan Tuhan yang tidak terjangkau dengan hal duniawi. Sebab i ja erta-ertandu, i je pe ukurndu. Ini ayat 34 adalah hal si ieteh Yesus kai terjadi bas kegeluhen manusia. Sekecil apapun harta kita, pasti je ukurta. Adi ja hartandu, je ukurndu, berarti kam tidak pernah mengisi rekening saldondu bersama Tuhan. Karena pemikiranndu terkuras untuk memikirkan apa yang fana di dunia ini. Jadi arah kata enda, ibabai me kita tole guna ngangkai bahwa uga nge enda carana kita mpepulung harta di sorga. Salah sadana e me ka penampati teman alu kiniliten si lit bas kita. Enda me salah sada sarana si ibereken Dibata man banta guna sipakeken e guna mengisi rekeningta bersama Tuhan, guna mengisi dompetta bersama Tuhan, yaitu harta kita di sorga. Alu bage kekelengen kami, adi sipepayo pe kitab Kuan-kuanen 22 ayat 9, bahwa kalak bujur ipasu-pasu Tuhan perban ibagikenna rejekina man kalak si kekurangen. Tentu kegeluhen kalak bujur adalah kegeluhen kalak si mencerminkan kegeluhen kalak si jadi perayakenna kegeluhen ras Dibata. Jadi adi kebujuren e lit bas kita, harus nge enda kita mbagiken kai si lit i bas kita guna sipakeken sibereken man kalak si memerluken. Ise si memerluken, nterem kalau kita mau peduli, siapapun itu bisa teman kita berbagi, baik keluarganta, sekelewetta, temanta, nterem kal kalak si man sampaten. E maka, uga kita banci nampati ketika kita sadar yang kita miliki ini adalah titipan Tuhan bagi kita, gelah banci sipakeken man kalak si deban, enda me salah sada sipakeken nampati teman alu kinilitenta. Bage pe adi sipepayo ogenta Job 31 ayat 16 sampai 20, Job pe sekalak si erkiniteken alu tutus man Dibata. Amin pe ia sekalak si bayak namura, tapi kegeluhen Job nuduhken kegeluhen si menjadiken kinibayaken e jadi pusat kegeluhenna. Tapi Job justru makeken kerina si lit i bas ia guna banci tetap nggeluh i bas Dibata. Labo ia lupa diri arah kiniliten si lit e, tapi justru Job sadar sesadar-sadarnya, segala yang dia miliki bersumber dari Tuhan. Reh pe kita ku doni enda labo kai pe sibaba, lawes pe kita nadingken doni enda labo kai pe sibaba. Itu adalah argumen Job i bas ia memaknai dan memahami apa yang dia miliki di dunia ini. Jadi alu kata enda kekelengen kami, kai poin penting si idat kita? Poin penting yang kita ambil adalah bagaimana Yesus mengecam orang muda dalam Matius 19, kita pe adi la sipakeken alu payo si lit bas kita e, kita pe ndatken kecamen i bas Dibata nari. E maka pakekenlah si lit i bas kita guna nampati, baik unit pelayanan GBKP, termasuk temanta manusia, Alu bage kiniliten si lit bas kita e, sipertanggungjawabkan bahwa itu adalah milik Tuhan yang kita pakai juga untuk anak-anak Tuhan sebagai tinepa Dibata si perlu siperdiateken ras sipelihara kegeluhenna. Bagem kata enda si banci bereken kami wari Minggu enda. Selamat merenungkan firman Tuhan, selamat menghidupi firman Tuhan ini di dalam kehidupan kita. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur ku adep-adepenNdu, Tuhan. Keleng ateNdu si mbelin e ngajari kami guna nggeluh i bas kebenarenNdu. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin.